A young lady wey dey born for, you know, for Ajegunle for Lagos, Nigeria. And today, Veekee James na the owner of a very, very big fashion brand. So whether to drop out for school, pursue my hustle, whether na the best thing. Well, I no go talk say na the best thing for everybody to do. But for me, na the best decision wey I don make for my life be that. Because if to say I no make that decision, I no go dey where I dey today. But I don also talk am. I dey talk am well well. Say education dey very, very important. That's why as I dey like this, I get some kind other things wey I dey pursue on the side for education matter. So if you know say you get opportunity to finish your education without dropping out to pursue hustle, my brother, my sister, make you do am. But if you dey like me, wey be say the decision wey you get to make, na either you choose one at that time, pursue am, make you for fit dey successful for life. Then in the future, you fit go ahead, pursue any education, any career wey you wan pursue for this life. So how I feel say people wey dey for obodo oyibo, dem go take rate our fashion for Nigeria? Una know say fashion na we Africans, na we get am. We too sabi. Many fashion wey dey for this world, I know say we dey inspire them. I feel say our government never too give